Maiv mangc yie seix ga'naaiv. Ndang gorx daaih. Kuv nyei. Kuv yaac mau. Yaac ndang, yaac benx hnangv dangh ndang. Yie nongc buoz duqv oc. Naaiv lorqc, naaiv se hnoi deix lorqc, yie mbuo naaiv zang kuv nyei. Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi dongh norm video naaiv yie oix ziux diqv dien yie mbuo zoux hnaangx-zaangc, zoux hnaangx-zaangc siqv. Wuov fungc nor zoux nor yie oix ziux daaih an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh mbuox mbuo mangc gaax oc. Mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung yie mbuo zoux naaiv hnaangx-zaangc siqv, se caux doix taux wuov mbuo mienh mbuox nyei deic-bung se ninh fih hnangv, fih hnangv oc. A'hneiv mbuo kaaix liemh nzoih mienh mbuox caux yie mbuo mingh oc. A'hneiv yie mbuo mingh gaatv wuov hnaangx-zaangc siqv miev. Yie mbuo dorh zengv cuotv nziang deix gaax. Dauh yie mbuo deix, yie zorngv congx congx. Kuv dien oc. Naaiv lungh zinh dorng duih ziex mbiungc nyei. Naaiv dorh haaix nyungc aqv? Hnangv laaic yie gaax, nzuonx limh oc, aengx caux zengv siang-zi nyei aqv. Siang-zi, wuov duih mbiungc haic, caengx duqv faaux mbuo. Wuov hnaangx-zaangc siqv miev. Cuotv daaih nyei oc. Lorh deix jai. Naaiv. Nyanc mv nzaaux oc. Naaiv, yie mbuo daaih gapv mv deix, mv deix se zoux hnaangx-zaangc siqv miev. Duqv gapv zuqc yie nyei ga'naaiv biangh oc. Haeqv daaih yie nor. Dongh deix miev naaiv se, gaeqv daaih se fungc nor zoux. Yie haiz nyei guanh yie aengx naaic gaax. Naaic. Hnangv se zinh dorng gapv daaih, gapv daaih dangh se mbuo nzaaux nzengc nyei, nzaaux nzengc daaih se buov wuom daaih mbuo dorh bieqc gu'nyuoz caeng mingh buov wuom daaih mbuo nongc wuov deix wuom daaih ziemx haiv. Mv diuh hnaangx-zaangc siqv miev se ninh se zungv zoux yietc diuh ndie naaic henv haic. Caux ndorm maaih deix diuh saeng-forng oc. Saeng-forng zungv zoux ndie henv. Duqv loh, gaax loh. Duqv yietc norm daaih. Se dorh nzuonx mingh se nzaaux nzengc. Hitv zengc taux ziangh hoc nzaaux. An zengc naaiv nzaaux. Nzaaux nzengc nzengc nyei, nzaaux daaih singx mbuo buov wuom daaih, nongc deix wuom siqv siqv nyei lorqc naaiv. Nzaaux da'nyeic torngx. Nor naaiv yie mbuo heuc zoux saeng-ci oc. Saeng-ci. Da'hnyamx hmeiv. Lorh hmeiv. Mangc naaiv gaax. Mangc naaiv gaax. Caux nyaanh hitv se dorh zengv nzuonx mingh. Naaiv lorqc. Bungx bieqc naaiv, hitv naaic, bungx bieqc naaiv norm saeng mingh. Bieqc wuotv nzuonx oc. Hnangv deix mbuo buov douc hiaangx deix zuov taux haaix zanc naaic wuom duqv aqv. Ninh maaih mueiz naaic se mbuo se zorqv cuotv daaih zutv, ninh siqv siqv se mbuo zorqv cuotv daaih zutv naaiv naamh daaih se mbuo bungx hmeiv bieqc m'nziemx zeiv. Za'jangx buov douc siou deix nyei. Naaiv hnangv aengx dorh mbuo mangc deix hmeiv. Naaiv lorqc deix se hnaangx zaangc naaiv, hmeiv mbiutc. Naaiv oc. Deix lorqc. Dangh se zuqv ndongc haaix deix wuom, ndongc haaix deix wuom wuov. Zuqv ndongc haaix deix wuom, mbuo maaih mueiz cuotv mueiz deix se mbuo se zorqv deix daaih. Zorqv deix hmeiv mingh bungx bieqc mingh ziemx zeiv. Ziemx i buo bei dimv biaa dimv zong. Ziemx daaih se ninh se siqv siqv nyei se mbuo zoux daaih zaang. Buov duqv 15 zong nyungc beiv. Mbueix. Mangc mv naanc cien. Kuv haic ndaang aqv. Naaiv, hitv nor ninh cuotv mueiz aqv. Cuotv mueiz nor se zorc nzieqc nor daaih. Nor duqv bun naaiv jiex jangx nzaaux ziangx. Nzaaux ziangx. Yie se zorqv deix wuom dox nzieqc naaiv daaih. Dox nzieqc naaiv daaih se zuov nqaai daaih. Nor ceng nipv nzueic gorx. Siqv nyei oc. Naaiv se jangx hnangv nor deix hnangv. Mbueix daaih hitv maiv gaengh buatc hnangv. Naaiv. Duqv. Naaiv lorqc. Naaiv lorqc. Buov duqv deix wuom daaih. Naaiv ni, mbuo mangc naaiv siqv siqv naaiv orqc. Naaiv oc. Hitv se zunv deix wuom gorm, deix wuom gorm naaiv namx daaih. Bungx hmeiv, dangh se zuov namx daaih se zorqv hmeiv bungx bieqc mingh. Bungx bieqc, nzatv hmeiv daaih se bungx bieqc mingh ziemx zeiv. Dangh namx haaix zanc ziemx hmeiv, ziemx daaih siqv nor yie aengx ziux bun mbuo mangc oc. Naaiv oc, yie mbuo zorqv hmeiv daaih ziemx zeiv. Naaiv, ziemx zeiv maiv hitv ninh maiv gaengh gorngv zuqc nyiemc duqv. Dangh ziemx lauh deix, ziemx lauh deix nor ninh aengx nyiemc duqv gauh faix yaauc. Deix zaang yie aengx ziux daaih oc. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi yie mingh gau, ndiev mangc gaax lingh, mbuo kuv zorqv daaih zaang zeiv aqv. Naaiv hnaangx zaangc siqv naaiv. O, naaiv lorqc, mbuo ziemx ndau wuov hmeiv daaih, ziemx hmeiv siqv daaih se mbuo se zorqv nongc naaiv zaangc. Naaiv norm se mbuo nyei hnaangx zaangc oc. Naaiv lorqc, naaiv norm se heuc zoux hnaangx zaangc, nongc ndiangx, zoux daaih gu'nyuoz se mbuo zoux tong daaih. Naaiv lorqc, mbuo mienh muoz, o, hnaangx zaangc siqv naaiv ni. Gamh zeiz dangc se ninh se yietc dangh ninh zuqc aqv. Dangh zuqc daaih zorqv cuotv nor yie daaih aengx ziux bun mbuo mangc oc. Hnaangx zaangc duqv loh. Naaiv lorqc, yie mbuo nyei hnaangx zaangc hnoi deix naaiv. Mv nzueic gorngv oc. Se kaav maaih aqv mbuo. Kuv gorqv. Naaiv hnangv se lungh hmuangx aqv. Naaiv zaang duqv lauh deix guonv naaiv ganh maaih ziangh hoc daaih. Dorh gamh zauc oc. Dorh ziex dauh daaih kaav. Maiv mangc yie seix ga'naaiv. Ndang gorngv daaih. Kuv nyei. Kuv yaac mau. Yaac ndang, yaac benx hnaangx zaangc ndang. Yie nongc buoz duqv oc. Naaiv lorqc, naaiv se hnoi deix lorqc, yie mbuo naaiv zaang kuv nyei. Daaih zorqv ndunh seix kaav. Mv kuv nzengc aqv. Naaiv oc, naaiv se yie mbuo zoux hnaangx zaang se hnoi deix zoux a'cingx. Naaiv yie mbuo zorqv, yie mbuo mingh gaeqv ninh wuov hnaangx zaangc miuv haaix wuov. Naaiv se, naaiv, guaax se hnoi deix. Mbuo mienh muoz haaix dauh oix nongc hnaangx zaangc miuv, yie mbuo maaih nyei oc. Norm video taux naaiv liuz aqv. Haaix dauh mienh muoz buatc naaic yaac nor bun yie yietc like oc. Xem norm video daaih bun camv mienh deix buatc hiuv duqv, mbuo hiuv duqv zoux deix hnaangx zaangc siqv laengz zingh. Deix norm video yie mingh huaav ziemx yiem gaeqv wuov deix hlauv daaih, yie zoux wuov hnaangx zaangc lamh daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo nyanc oc. Hnaangx zaangc yie zorqv bieqc dapv bieqc hlauv mingh yiem mingh ndau buov daaih, zoux hnaangx zaangc daaih bun mbuo mangc.